Nyob zoo ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws, yog tias koj xav paub hais tias koj cov ntawv tom WhatsApp koj twb muab lwm pov tseg lawm, nws ho puas mus kuj hwj rov qab tau los saib, los yog tias koj tus hluas nkauj los yog koj tus hluas nraug nws nyiag tham lwm tus, tham tag nws muab lwm pov tseg lawm, koj xav mus kuj khwv rov qab tau los saib, es ho puas kuj khwv tau, kuv thov caw koj los koom kuv daim video ntawm no thaum peb mus txog rau thaum xaus koj yuav tsum paub tias nws kuj khwv tau los tsis tau. Yog tias koj phob lawm los kuv coj koj peb mus saib ua ke zoo li cas. Kuv yuav xaab lub app ntawm no coj los sim thau loo rau peb sawv daws saib ua ke seb nws puas tau tiag tiag. Nej saib no na, yuav muab cov ntawv ntau na yom. Ces kuv yuav los muab lwm pov tseg kom tag na. Nej saib zoo, muab lwm yom. Ok, ntawm no kuv muab lwm pov tseg tag tsis muaj yam dab tsi li na. Ces thim los yom, kuv coj nej mus kuj khwv seb yuav mus kuj khwv li cas. Tag li no ces kuv yuav coj nej los mus nkag rau tom teeb qhaj seb yuav mus kov li cas. Los mus nkag rau tom nej lub teeb qhaj tom no. Ces nej txav los puag no los nrhiav ua lab app ntau ntau no yom. Txav los puag no ne, ces nej pom ces nej nkag mus. Nej nkag los rau hauv qhov no nws yuav tawm cov app ntau ntau los ne, tawm tag nrho nej cov app yom. Thiab nws yuav tawm, nej nkag pais nws yuav tawm muaj cov qhob mus no thiab na yom. Ces nej los nrhiav nej lub app, txav los puag ub no. Pom lub app lawm yom, ces nej nkag pais rau. Thaum uas nej nkag los txog qhov no, ces nej nkag mus kab ntawm thawj uas ntev ntev no ne, yuav sau tias thiết kế khô mùnภายในเครื่อง yom, nej nkag pais rau ne. Nkag los rau qhov no ces nej los rau kab saum toj, yuav muaj kab liab liab yom, ces nej los kab liab liab saum toj no yuav sau tiasล้างข้อมูล, nej muab ล้าง kom tag nrho ne. Ces nej thim rov qab los pais taab nej lub app dua tshiab. Thim los pais nkag nej lub app ne. Nej muab ข้อมูล ล้าง tag lawm ces yuav tau taab dua tshiab yom. Rov qab nkag los taab dua. Rov qab los rau nej tus lej xov tooj qub rov qab los taab nej lub app dua tshiab. Rov qab rau nej tus lej xov tooj tag lawm ces nkag pais xwb ne. Tau loo rau qhov no ces nws yuav tawm tus laj hav tuaj yom. Liam xa tus laj hav tuaj rau nej tus npawb, coj tus laj hav coj sau rau ces nkag pais. Tus laj hav tuaj lawm yom, nej sau tus laj hav rau. Sau tag ces nkag pais xwb ne. Nkag pais qhov no ces nej cia li nkag pais xwb yom. ดำเนินต่อ อนุญาต อนุญาต rau xwb yom. Nej txhob pais rau kab tias ไม่ na. Nej txog qhov no nws yuav tau kab los yom. Nej pais kab tias กู้คืน no, nej txhob mus kab tias ข้าม ne. No ces nws yuav กู้คืน rov qab, nej กู้คืน nej cov ข้อมูล yom. กู้คืน nej cov ntawv rov qab los, qhov no ces เรียบร้อย. Nej cov ntawv tag nrho nej muab pes tsawg los nws tawm tus lej los ne. Nej nkag txog qhov no nej rov qab sau nej lub npe rau. Nej sau li cas los tau yom, qhov no ces nej tej taab web ces nej yeej paub paub nej lawm thiab. Sau tag ces nej nkag pais nej lub app yom. Tag lawm ces nkag kiag los rau no ne. Ne, cov qhuab qhuas npau tab kuv muab lwm pov tseg lawm. Tam sim no rov qab tawm los du lug lawm thiab tiag. Yog tias koj tus hlub muab cov ntawv uas nws tham hluas nraug lwm pov tseg tag, koj xav muab mus กู้คืน los saib tau ne.